Lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno, norokni bagwi ang tini kwtal information video tubui phaikha. Obo wngkha jara kwtal YouTubers wngnani muchungwi tongnai borok, bwskango rang kwbang kwbang aichinani muchungo YouTube o career khlainani muchungwi tongkha hinkhe norok pasta tips ang norokno sao je omo norokni life no changing khlai mano. Norok jodi se YouTube o kaham khe yapri senani muchungo hinkhe norok o pasta tips no follow khaidi. Ang tini norokno pasta tips sao no kwtal jara YouTubers rokni bagwi. Dolok ang puila first norokno sanani muchungo je YouTube o bwskango kubui khe rang ajinani, kwbang kwbang rang ajinani muchungo, YouTube o career swlamna muchungo hinkhe o video no last jora naidi, norokni life no changing khlai mano no khlai manai. Tei jodi se YouTube o career swlamna muchungya, sara din din sal phaikha hinkhe bisina rokowi scroll mankhai tongnani Instagram rok abo hai jodi nwng muchungwi tongkha hinkhe nwng o video no naiwi tongkha hinkhe chuknai. Jara interested YouTube o career swlamna muchungnai borok simi o video no nainani bagwi ang koijao. Phaidi hinkhe chwng tini saima laiano, puila first o ang norokni bagwi share khlainai obo wngkha storytelling. Storytelling norok sai mankha na, storytelling bumung khwnakhano bahai baksa saimaya phano wngna. Norok storytelling to kwbangma jaga o no movie rok, kwbangma jaga review rwmani rok nukha na, o movie naithokha hai wngkha. Obo hai khe storytelling norok sai mano. Tabuk Kokborok ni bo upcoming kwbangma film phai tongo, abono bo norok review khlaiwi storytelling sai mano. Obo wngkha first number ang norokno sai rwkha storytelling. Phaidi hinkhe second number ang norokno kaisa sao book review. Book review wngkha jara interested boi porinai tai jara boi bai combination khai tongnai borokno sai mano book review. Boi o interest wngnai poriwi, story rok kwbangma naiwi poriwi interest chanai rok. Borok book review rwkha khe belai kheno chanai. Borokni sago o je book o poriwi borok omo knowledge tei kwbangma jaga tei book review khlainani bo wngkha tongo, mane platform tongo, abono naiwi norok book review rwi mano, bo boi naiwi bo boi o knowledge bisi kwbang, omo hai khe kwbangma jaga tei norok book review khlai YouTube o sarok mano. Kokborok bai, chini Kokborok bai kebo phano book review rok bo khlainai kwrwi kho, omo belai kheno nini bagwi kaisa kaham platform hai hinmano, kwpal kaham mano. Nwng jodi khlaikha hwnkhe obono book review nwng sinimung kaisa kotor manai manai. Third number o tongo gaming. Gaming to kwbangma borokno channel khulukha, gaming khulukmani yagulo kwbangma borok success maya hinwi game no off khai rwkha. Baksa ba tabuk phano gaming channel chalok tongkha na. Ang sana muchungo je 5-6 mas, bui 1 bosor 2 bosor khlaiwi se success YouTube rogo manai, mane YouTube ni hoite income generate wngo. Mane har mani yangna nango, jesphano nwng kosto khlai tung, jesphano nini kosto phai tung, obono chwng soi khai khe se chwng successful wngwi mano. Gaming bo bo haino nwng khlaijak khlaijak video upload khlaijak khlaijak nini YouTube channel o achomsa growth wngnani obo hai mane wngwi thangnai ta. Asole gaming channel obo Kokborok bai bo khlai mano, Hindi bai bo khlai mano, abo nwng nini face bo phunukna nangya, direct aram khe achugwi omono voice over simi khlainani. Voice over khlai phano chugo, voice over khlai khe teisa better wngnai kha. Hwnkhe ang nono sai rwkha third number o tongo gaming channel. Gaming channel bo best no, best option no. Kwbangma gaming channel ni bisingtwi bo bui rang lakh lakh koti aji tongo. Four number o tongo cooking channel. Cooking channel bo belai kheno important, tabuk cooking channel bwrwi rokni bagwi sobse specially cooking channel. Bwrwi rok kwbangma YouTube channel khulna muchungo, bwrwi rokni kaisa sok tongo YouTube o career swlamnani muchungjago hwnkha khe borokni bagwi cooking channel bo best no. Cooking channel no karwi kwbangma bo tongo borokni. Hwnkhe cooking channel bo kaisa obo haino nini je songna muchungmani chakhwi berama bwtwi abono songmani no lukurokno phunuknani tai o phunukmani bisingtwino nwng sinimung manani. Obo haino cooking channel bo nwng khlai mano, cooking channel bo jara cooking related video swlamna muchungnai, je cooking khlainani muchungnai rok cooking channel bo norok open khlai mano. Ang norokno sai rwkha number 4 o cooking. Tei kaisa tongo last 5 number, ang norokno samano decoration video. Chini Kokborok o decoration video taksa jora ang no nukya kho. Decoration video rok khlainai rok ang no nukya kho. Decoration video bo belai kheno important. Decoration video nwng tabuk thangdi Montang, Montang o thangkhe nwng aro decoration kwbangma item hai khe decoration khlaijak nugwi norok jotono nukbaikhana je montang thangnai rok wngkhe to. Obo hai khe decoration chwng Christmas ni bo decoration khlaio, cultural decoration obono chwng twi review rwkha khe belai kheno chanai chini kokborok bai khlai khe ekdom best wngnai. Ani bagwi o mane norokni bagwi ang o number 5 sobse best wngjago o decoration video norok try khai naidi bobo hai khlai khe bobo hai best wngnai decoration. Obono twi norok video slamdi ang norokno sai rwkha obono pasta. Dolo ang norokno pasta sai rwkha, norok pasta ni bisingo kaisa choose khlaidi, bono twi norok channel slamnai, tabukno norok o channel no slamwi nadi, tai norokni kamno suru khlaidi, tai haino ta tongdi, time magwnang ta khlaidi, norokni life no bwskango focus khlaidi, YouTube ni bisingtwi phano career kaham khe slamwi mano. Obo khlai khe norokni life no changing khlai mano, but nwng o jaga o 1 mas 2 mas bai views phaiya wngwi yakar rwkha kha. Obo ani kunu dos kwrwi, norok je manya sak monetization enable wngya sak norok thangdi, kam khlaidi, jero nwng aphuru monetization enable wng thangno, aphuru khai nwng nini income bo wngnai, aphuru nwng tei sebo sele glak, nwng regularly nwng kam khainani aphuru swrang sinai. Yang rang manwi tongkha ba hai ba. Yamoni bagwi nwng lifetime omo hai kheno YouTube o career slamwi manai. O pasta ni bisingo kaisa choose khlaidi, bomo best. Amsukno dol rok norokni bagwi tabukbo jora tongkho, norok tabukbo o channel no kaisa jekunu kaisa norokni choose khlai open khlai nadi. Aswkno norokni bagwi ang teisa next video norokni bagwi tubunai. YouTube o kwbangma sikijaknai tongo, oborokno twi norok comment khlaidi, bobo hai khe khlai khe YouTube channel rok bahai khe open khlainai, omo phano tabuk khe phano siya kho je comment omorok khlainai rokni bagwi ang abo a video content no norokni bagwi tubui phainai. Amsukno tinini bagwi dolok teisa malai phainai next video.